Señora Minister, welkom serka nos, nos personal. Masha welkom. Ta di dos bia tres otro. I tambe prensa, masha welkom serka Fundashon Duna Lus. Awe ta un dia extra pa e personal ku ayudo di gobièrnu ku nos por hasi un gesto na e personal ku eigenlijk ku masha dia nan mester a haña esaki. Pero nos no tabata den komo bestuur nos no tabata apto i nos no ta tin e medionan finansiero pa paga e sèn ei. Danki Dios ku nos haña gobièrnu ku a bisa ku e ayudo aki, anto mi ta spera tambe ku ta un eenmalig, e afsprak ta pa sigui te ku ora ku Fundashon Duna Lus mes por brenga op e salarisnan. Shonnan, bosnan a warda hopi, bosnan a warda ocho aña pa nos por yega asina leu ku awe nos por duna señor Ben Whiteman su gratitut ku el a ya pone ku nos por yega asina leu awe. Mi ke duna señor Whiteman palabra pa e mes konta na bosnan ki kon e ta pará ku Eerste Lijn Verloskundige Zorg. Ben. Danki señor Eleonora, danki señor Kevelaar, anto danki tambe pa presencia di nos parlamentario señor Sherwin Leonora, pero un danki special na boso trahadornan di Kraamkliniek. Danki pa presencia di prensa tambe. Manera señor Eleonora bisa, e historia aki ta data di ocho aña pasá. Kisas ocho aña, pero kisas muchu mas leu atras, mas ke ocho aña. Pasobra no ta fásil awendia den un komunidat ku bo tin tantu diferente sektor i gremionan pa bo topa hendenan ku a pasa den lokual bosnan a pasa. Bosnan a pasa den un krísis kaminda asta a kòrta den bosnan salaris. Bosnan, diferente di bosnan a sufri bou di mal maneho di no paga prima di penshun o di vakansi o loke sea. Kuestion kondishonnan laboral ku nunka minda na Kòrsou niun gremio lo no a akseptá. Bosan ta pone mi kòrda e historia di San Hosé, e figura bíbliko. Ñue no ta tin Hosé pa nada. E mester a bai den mondi ku su señora pa haña un yu. Bou di kondishonnan sumamente malu. Pa kolmo ora nan a bai bek, nan mester a muda pasobra gobièrnu tabata tras dje yu. Awor dikon mi ta bosan ta kòrda mi dje historia ei pasobra mi ta mira ku pa hopi aña nos ta tende gobièrnu ta bisa hende ta sentral, hende ta importante, pero e resinto mas importante pa bo garantisá dunamento i kontenido dje palabra ku hende ta importante ta bo kraamkliniek. E parti di mas importante di pais ta aki. No ta den hotel, no ta den restaurant, no ta den refineria ni nada dje kosnan ei pasobra nada dje kosnan ei lo no funshoná si bo no tin hende na drechi. Awor pa bo tin hende na drechi nan mester nase den kondishonnan óptimo na drechi i nan mester wòrdu eduká tambe den forma na drechi pasobra e maniobra tékniko so no ta import no ta sufisiente. I ki bosnan a mustra? Bosnan a demostrá ku banda dje maniobra tékniko bosnan ta tin pasenshi i apesar dje situashonnan malu ku bosnan a traha den, bosnan a duna lo mehó di bosnan. Kon mi sa? Pasobra e hendenan ku logra, pasobra tin hopi kos kosmétiko eifó pa atraé hende bai haña yu otro kaminda. Pero esunnan ku di un òf otro manera bin aki den, semper ta warda un grato rekuerdo dje kuido, dje trato, e trato humano. Eseinan ta feedback ku mi tabata haña i ku mi ta haña te awe. Anto mi ta bisa karamba, mira kon tin un grupo di hende ku ta dispuesto di duna di nan mes, no pasobra ta tin gobièrnu, no pasobra ta tin un maneho na drechi, No paso otro gremionan ta di akuerdo, sino bosan ta kere den edifiká un pais. Kisas di naturalesa, kisas pa kultura dje lugá, en todo kaso bosnan a kombertí bosnan mes den símbolo di e tipo di hende ku nos mester, no solamente den área di kuido, sino den tur área pa por saka e pais aki dilanti. Ta bergonsoso mira kon ocho aña pasá, ora gobièrnu bisa ke ta haña e kuido prenatal importante, nan a permití un consultant ku a bini pa tres luna keda tres aña, devastá e lugá. Anto bo sa kiko? Pag'é un salario e tempu ei di 20.000 florin pa luna p'e kaba k'e lugá. Anto ainda komo si fuera no ta basta, ora e kore paranda e ta bin drumi aki den, kome aki den. E billboard ku tin eifó, e organisashon aki tabata haña un suma p'e pa aña, e ta hink'é den su saku. Pero mas bergonsoso ta kon gobièrnu a sinta man krusá ku funshonarionan ku a sòru di finansiá e debakle ei ku jeitu. Hende ku awe ke mustra dede riba un òf otro situashon. Anto bo san wanta duru. Historia a mustra ku tur hendenan ku a pasa aki den kaba ki e lugá, nan no a benefisiá di dje. Nan no a benefisiá. Bosnan a keda hasi bosnan trabou, anto atrobe, no ku despresio, sino ku smak. Pasobra un ta bosnan tin di bisa mi. Te hendenan ku a wòrdu tratá aki den ta bin bisa mi, sea direkto òf via un famia òf via un konosí o whatsoever. I ta p'esei mes ora, pasobra esei ta e otro problema, ta tin gerencianan i directivanan di turno ku a sa di sera nan boka. E gerencia aki, e directiva aki a dicidi di habri nan boca. Ora mi a bay papia cu nan den cuadro di henter e plannan di hospital nobo, anto caminda mi a tuma e decision terminante, pasobra ta tin e discusion efo algun profesionalnan mal orienta cu tabata haña cu e cuido prenatal mester bai den hospital nobo mi di absolutamente cu no. E ta un cuido primario, anto no mester huzga e situacion cu tin awoki pa hustifica pone den. No, mester dreche, mester modernise, mester profesionalise. Anto ora mi a papia cu Directiva y gerencia over di asunto, nan a dicidi di habri nan boca. Anto splica mi cosnan cu mi n'ta sa. So den e tempo cu e cosnan aki a pasa, mi tabata otro caminda. Mi tabata tende algun cos djaleu pero mi no tabata sa e detayenan. Hasta mi a bin haña sa di actonan criminal. Na mi parecer. Pasobra ora a cuminsa investiga na manera sospechoso, documentonan fo'i djaki a sali bay un caminda banda di blauw ey. Anto net e cashi caminda nan tabata a pega candela. Tin di bosnan ca mira hende saca computer fo'i djaki den pone den auto. Pero tanten ku Dios duna mi forsa, mi ta sòru. Pa laga investigá kiko a pasa ku aki no ta bai asina. I nos no ta drecha pais dor di keda ketu. Nos kada un mester habri nos boka. Ta un apelashon mi ta hasi na bosnan. Awor, pa bin bek n'e akto djawe, ora direktiva i gerensia a habri nan boka serka mi, Mi di, Nos no por hasi nada den reorganisashon di e kuido aki si nos no paga tinu promé na e aspekto humano, e hustisia sosial, e deuda sosial ku mester salda. Nta nos a kre'é, pero komo gobièrnu bo tin obligashon. Anto nos a bisa prome ku nos papia over di boltu kualke piedra o loke sea, nos mester salda e deuda sosial ei. I manera bosan sa, nos a bai Konseho di Minister i mi tin di bisa gobièrnu den su totalidat a mustra komprenshon, anto mesora nan a ordena mi, nan di ku mi si di akuerdo. Bai hasi un investigashon pa nos sa di ki bo ta papiando, di ki sifranan. Burokrasia di gobièrnu ta konosí, el a tarda, nos tin, bo por bisa eksaktamente un ai ku nos a start ke kos akinanan, nos a buska un eksperto, anto e eksperto ku nos a buska tin algun pekuliaridat kuné pasobra. Den purá ku nos a organisá e evento awe mi a manda un mail p'e, mi no a alkansá aña por ta ta ku vakansi, pero komo mucha e ta pasa aki den, pasobra su mama ta vroedvrouw, ta bisa e konosé e lugá aki tambe, ora e mama ta bai warda e mama ta bin kuné, ke mende e tin un afinidat e por komprondé e aspekto. Maske no ta den e ramo ei, pero komo mucha el a pasa aki den. Anto el a hasi investigashon. I for di e investigashon a sali diferente alternativa, hopi alternativa ku bo por hasi. Pero nos komo gobièrnu a skohe esun ku pa awor akinana nos por duna kontenido na dje. Pasobra manera bosan sa e situashon di gobièrnu tampoko no ta di kanta makamba. Pero nos a bisa nos tin di salda e deuda sosial na e manera ku nos por. Awor ora nos a bai investigá den pasado nos a haña hopi kos inkonsistente. Tin ku akseptá prima bèk, un parti di prima, etsetera. Ta tin un problema ku e seguro, ta tin un kantidat di kos ku nos no por a sali afó. Pero loke sí nos a mira bon kla ta e nivel di salario ku ta tin e tempu ei, kon el a keda te awor akinanan, anto kiko lo e mester tabata si a usa e mesun sistema ku ta usa den e otro sektornan di salú. Anto einan e diferencia ei nos a bisa wel gobierno tin di pag'é. E fundacion a duna nos di conoce con e situacion financiero ta, pero atrobe sali fo'i dje pensamento cu nos cuido perinatal, nos cuido prenatal ta e parti di mas importante di cuido. No e conan sofistica cu tur hende ta papia di dje. Pa bosan comprende mi, mi ta conta pida historia chikito akinan. Prome cu mi a bira minister mi ta tin pechi di Rode Kruis tambe bisti. Banda esun di directeur Volksgezondheid. Anto como Rode Kruis nos ta haci hopi cos. Anto un dia nos a puntra nos mes kon e muchanan na GOG lo reakshoná si nan haña un kurso di promé ouksilio, ke men un kurso pa nan yuda otro hende. Muchanan ku a bini den kontakto ku hustisia hopi bia pa problema ku otro hende, kon nan lo reakshoná? Anto nos a simplifiká un kurso pa nan. Anto nos a draai e. Anto dia ku e kurso a kaba ku nan mester a pasa nan eksamen m'a bai. pa nan demostrá na mi. Anto mi a keda babuká di mira kon nos tin muchanan ku pa komunidat i hustisia nan ta den un huki, pero ora nan haña oportunidat di saka e parti humano di nan, nan ta duna tur ku tin. Ku ki delikadesa nan ta mara un verband, ku ki delikadesa nan ta atendé un hende ku tin problema ku respirashon, etc. I tabata tin den nan un mucha chikitu. Anto e mucha tabata loke nos ta yama den medisina hiperkinetis. I e ke atenshon. Ora mi ta bezig ku un di e muchanan aki banda, e ta lanta for dje stul bai sinta e banda. Mi bira mi ta atende ku e ta lanta for dje bai sinta e nan. Awor mi no tin prueba pero mi tin sigur e mucha aki probablemente tin un kos a bai robes na e momento di parto ke el a sufri un daño. Awor nos sosiedat henter no a ripara esei. Ante e mucha aki biba su bida bin kai den man di hustisia. Anto su futuro ya caba no sa kiko ta. Ta p'esey ta importante pa nos cuido prenatal y perinatal ta esun di mas miho. Lubida e otro cosnan. Y mi a yega y bisa nos gerente aki, e cos ta bay mas leu. Nos a papia kaba den seno di ministerio ku Jeugdgezondheidszorg ku nos ta bini ku un maneho basá riba e filosofia bo yu ta mi yu. Komo gobièrnu nos ke deklará e babiesnan un bien komun, un bien di komunidat. Ki esei ta nifiká? Tanten ku e baby ta wòrdu tratá bon, nos no ta mete. Pero kaminda kos ta bai malu, nos ta garantisá bienestar di e mucha dor di drenta den e problema. Mi ke rekonosé presensia di Minister Larmonie, nos Minister di Asuntunan Sosial, ku tambe a sostené e proyekto aki manera mi a bisa gobièrnu den su totalidat. Gobierno den su totalidad a aproba e e locual nos ta haciendo akinan. Ata e meneer cu a haci onderzoek a tin presente akinan. Luigi, bin dilanti, bin dilanti. Si, si. Nos a bel bo tur manera, ma los tur kachó ku tin. Si. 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 Anto nos ke yega na esei. Nos a palabrá kaba, ami, e minister di Asuntunan Sosial, Minister di Edukashon, ku nos ta bay duna kontenido na e filosofia ku mucha ta un bien komun den komunidat aki. Ora bo analisá kuantu mucha di diesshete, diesdos, etsetera ku ta nan mes den problema ku hustisia, natural tin un grupo supstansial ku pa motibunan sosial, ekonómiko i edukativo ta den nan. Pero tambe tin di nan ku tin e komponente ku nan no a nase den kondishonnan óptimo. Anto ta p'esei nos mester enfoká na e lugá kaminda nos sa ku tin amor, dedikashon, pasenshi ku taki. No efo. Ku esei. Mi ke yama danki, danki na Conseho di Ministernan, danki na Gobierno den su totalidad, danki na directiva y gerencia cu ta tin pasenshi, masha wanta mi ta tin wanta nan cada rato conta ke cos, conta ke cos, pasenshi, pasenshi, pasenshi. Meneer Luigi akinan tambe ta tin hopi pasenshi cu nos, ora e manda mi con nan. Mi ta druk ku yen otro kos pa mi reakshoná, pasobra e ke kaba su trabou. El a hasi un trabou tremendo. Nos a haña koperashon un di área, un di e lugánan ku a duna nos hopi koperashon pa haña un bista ta Fatum den un manera hopi remarkabel i nos a yega na e situashon awor akinanan ku nos e diferensha ke men di lokual bosnan ta tin i lokual bosnan ta supos di tin, e diferensha ei nos ta sòru p'e komo gobièrnu. Anto nos a kuminsá for di promé di yanüari aña aki, ke men di e desishon a kai, terugwerkende kracht promé di yanüari te ku desèmber akinanan, anto mi ta bai lesa pa bosnan e parti di e dekreto ministerial pa bosnan, anto mi ta laga e kopia akinanan ku direktiva pa bosnan i gerensia pa bosnan mira. Esaki ta un dekreto ministerial di dia 23 di desèmber 2014 ku ta bisa op voordracht van de minister van Gezondheid, Milieu en Natuur, anto tur e blablablanan. Nos a yega na e desishon, Artíkulo unu ta un insidentele supsidie, un supsidie insidental, no spanta ku e palabra insidentel, te verlenen aan Fundashon Duna Luz voor een bedrag tantu, etcetera, m'a komprendé ku nos mester enmendá e bedrag aki, pero importante pa direktiva ta di mira artíkulo tres. Artíkulo tres ta bisa, De incidentele subsidie wordt eenmalig verleend aan Fundacion Duna Luz voor het uitbetalen met terugwerkende kracht van de van hun werknemers voor het jaar 2014. Anto aki nan ta bisa, Voor het jaar 2015 en de daaropvolgende jaren zal GMN aangeven welke begrotingspost aangewend zal worden voor de bekostiging. Dikon? Pasobra n'e momento ku nos a kaba esaki, presupuesto ta bai parlamento. E parlamento ta aprobá bisa na kiko bo mag gast'el. Esaki no tabata previsto den presupuesto 2014 ni 2015. Ke esei ta nifiká? E sèn ku nos a liberá akinan, nos a kòrta aki aya sierto kosnan, nos a disidí nos no ta asina mas, lo ponche sèn, anto nos a hink'é den un begrotingspost ku ta esun ku ta bini aki. Probablemente mesun kos ta bai susedé pa 2015 si nos no logra loke nan ta yama un nota van wijziging kaminda ofisialmente e sèn ei ta wòrdu di earmark tur aña pa kraamkliniek. Si nos no logra pa 2015, souiso e ta logra pa 2016, pero 2016 di hasi un mesun operashon ku esaki. Anto e palabrashon ei mi tini ku e hefe di nos afdeling jeugdgezondheidszorg, pasobra e programa di jeugdgezondheidszorg djawor aki en adelante no ta bai kuminsá Ora bo stan kab'ei atendé e baby duna e mama, e ta kuminsá promé ku esei. Fe ora e mama ta na estado. Ok? Anto, p'e motibu ei nos ta bai earmark riba e afdeling jeugdgezondheidszorg. Ku esaki mi ke hasi entrega di e dekreto ministerial na nos direktiva. Sí. Atrobe na nòmber di gobièrnu mi ke yama bosan danki. Anto nos tin di bai p'e. Nos no por drecha e komunidat aki si nos no enfoká for di akinanan, for di e kuido prenatal i perinatal, pero atrobe no solamente pa lokual ta e maniobranan tékniko, sino e baby ei ta un baby kapas di kambia mundu. Si nos dun'é kalor, nos dun'é amor, nos dun'é atenshon, nos kuid'é den tur sentido. I si tin un mama, e mama mester siña esei. Si e mama no ta hasié, ta intervení, pasobra nos no por aseptá mas den komunidat ku nos tin un par di hende ku ta hasi nan bèst, anto un grupo, sea chikito o grandi, ta kousa asina tantu problema, stanka desaroyo di e pais. Anto mi tin di bisa, ohalá. Bosnan ehèmpel, bosnan pasenshi, ku apesar di e situashon malu bou di kual bosnan a traha, bosnan a keda hende. Mara e ehèmpel ei bira símbolo i mensahe pa e añanan benidero kuminsando for di mayan, nos promé di yanüari. Ta asina ta drecha un pais. Pero no lubidá, ta importante kaminda kos ku a bai robes, nos habri nos boka. Habri nos boka i papia. Pasobra e úniko manera pa drecha kos ta si nos habri nos boka ante e konosimiento ku bin riba mesa, nos wak ki nos hasi kuné. Esei ta mi determinashon. Mi no sa si mi kolega Minister di Asuntunan Sosial, señora Larmonie, ke bisa algun palabra. Bon dia. Bon dia, mi kier a yama tur aki presente bon dia. Na prome luga, loke mi kier a bisa ta danki. Danki pa apesar di tur kos, bosnan a keda duna e kuido i keda hasi bosnan trabou ku e mesun amor ku determinashon. Di parti di gobièrnu nos ta hasiendo nos máksimo pa drecha tur kaminda, kaminda nos tin ku drecha, pero nos tin mester di trahadónan ehemplar manera bosnan ku apesar di tur kos a laga e kuido prevalesé. Si mi mira Kraamkliniek mi ta kere esaki ta un klínika ku mester bi ku tei anto ku ta un klínika ku mester keda. E ta un klínika ku ta duna hopi amor, bosan ta duna hopi atenshon na bosan pashèntnan, sigui ku e bon trabou apesar di tur kos. Mi kier a desea bosan na e mes momento tambe un felis kambio, anto ku 2015 nos lo sigui duna e trabou pa kual nos ta yama p'e. Danki i pabien. Shonnan poko poko nos yegando na e ora pa nos por parti e checknan, pero prome ke checknan tog mi ke bisa señor Minister Ben Whiteman y señora tambe masha masha danki na nomber di directiva y na nomber di bosnan tur ku bosnan esfuersonan ku bosnan hasi. Bunita palabra bo ta tin awor ei pa nos tur akinan y mi ta spera ku nan pone den nan kabes inderdat y duna fruta na lokual bo ta bisa. Banda djesei bo duna nos dos opdracht. Bo di ku nos bai anto den seis luna bo sta mester bin bek ku e asuntu no di esaki di checks pero bo bisa tambe ku bin ku un business plan nobo so bo ke pa e edifisio keda para aki e kuido sali djaki anto akinan bira un geïntegreerd kraamcentrum. E di dos ku bo bisa anto mester renob'é tambe. Den tur dos nos ta bezig. Na fin di yanüari nos lo entrega bo e business plan nobo y tambe un cuanto ta e costa pa nos renoba henter e edificio aki. Dus fin di yanüari si ta un primitimiento di nos y bo ta hañ'e tambe. Awor ki señor Minister Ben Whiteman ta bay entrega simbolicamente e un prome check, anto tambe despues señora Leonora, e ta mes mi nomber, e ta mes ey. Y Minister Laurenie tambe lo duna cada un un simbolis. Bosnan por desa e nomber? Pinedo, ah Pinedo tambe. Ok, na mi bisa un ultimo palabra. Bosnan, e otronan lo haña nan check tambe. Anto. E idea no ta pa te fin di otro aña bosan por lei un check, no. E salaris aanpassing ta cuminsa conta fo'i januari awor. E mester a cuminsa fo'i januari e aña aki ca pasa, pero e no a logra sino te awor ki ta p'esei bosan haña tur eseinan cu terugwerkende kracht. Pero e idea ta cu for di januari awor aki nan bosan tin e nieuw aangepaste salaris. E parti ku ta bini di fundashon anto e parti ku ta bini di gobièrnu huntu. Nos lo traha duru Pa e promé lunanan nos regl'é den yanüari mes, pa asina nos haña espasio pa hala rosea, regl'é p'e resto di aña. Pero bosan por tin garantia ku nos ta bai handle esei. Bosnan no gast'é tur tur, hasi algu útil kuné i mi ta spera ku e ta na benefisio di bosnan i bosan famia. A bai 800 pa 1000 heldu pa luna. Merecidamente, no? Merecidamente. Ocasionnan pa pa no sigui pa no sigui paga como fundacion no sigui paga e senti no ta depende solamente di e senti nos ta haña e aanvulling di gobierno e punto ta sinta den mas tanto hende bin duna luz aki den anto einan mi ta puntra señor minister tambe Hasi su palabra pa SVB cambia e sistema cu tin cu cualke dokter cas por cue un señora mande un specialista rechtstreeks. E mester pasa via verloskundige. Anto absolutamente ta hasi un yamada suma si e volume no subi bay 650 pa aña nos no por paga ni e salaris ni cu mas cu gobierno na nos esaki. Mi ta spera cu gobierno Skucha bon i bisa SVB ku kambia su areglo ku ta via verloskundige ta e por bai un spesialista, no via huisarts. Minister ta buska, minister haña. Shona, mi ta sigui di yama e otro nombernan, Fabias. Kirindongo. La Cruz. Wilson. Winkler. Thompson. Walsma. Sommer. And last but not the least, señor Adames.